Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 18 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 1 te leh 5 maˬ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 1 te leh 5. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e naꞈ piˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htawˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui mawˇ jeˬ maˇ maˇ tanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ peuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tanˇ piˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ bon chi teˇ ceuˬ g'a te tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ hui te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e, yawˇ hui lehˬ awˉ lawˉ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to tanˇ ve yoˬ. G'a piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve a shaꞈ. Koˇriaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, South Korea, တောင်ကိုရီးယား, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ hawˉ teˇ taw, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ lonˉ hpehꞈ leh, peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ yanˇ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ yaˇ, Koˇriaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ gu kawˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ chehˇ ve chaw hpu teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai leh ca nyi leh ca gai ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, chaw hpu teˇ g'aˇ chaw venˇ jaˇ lo tawˆ e leh shu muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ lo ca nyi htaˇ, a shaꞈ a ciˉ heh la peuˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ leh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi teˇ miˇ hk'awꞈ teˇ miˇ g'aˇ hteꞈ kuiˬ nyi naˍ paˆ shu-ehˍ meh chehˇ law ceˇ. Awˉ k'aˍ maˇ cawˬ, nuˇ maˇ cawˬ, caꞈ e maˇ yehˇ. Teˇ g'aˇ awˬ g'awˬ k'o teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ htaiˉ leh te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ k'ai leh tawˇ ca yaw piˇ ve, awˬ g'aˇ ca piˇ ve, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve awˬ maꞈ lonˉ peuˬ laˇ leh, caꞈ k'aꞈ maˇ cawˬ leh awˉ k'aꞈ nuˇ maˇ cawˬ leh yawˇ hui chi hk'e te chehˇ ve tehꞈ dawˇ ve, chi hk'e ceh dawˇ leh awˬ chawˇ te aˉ ve, venˇ hk'aw lo k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ law ceˇ. Maꞈ lonˉ hpehꞈ htaˇ aˬ miˍ shiˍ hpehˇ leh g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ ve pa taw bon yehˬ paˆ peu eˬ ve, maꞈ peu eˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ gu kawˍ leh bon yehˬ k'awꞈ te a k'oˆ htaˇ, ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve bon yehˬ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon, nawˬ hui a shu yawˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh haˉ tanˇ laˇ mehˍ. G'uiˬsha bon yehˬ k'awꞈ gu te a mehˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ oˇ piˇ tuˬ tanˇ tuˬ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ cawˬ. K'o yaꞈ shi htaˇ ve awˬ pa awˬ yaˇ yuˬ law k'o, yawˇ hui ve yehˬ kaꞈ aˬ miˍ shiˍ hpehˇ leh toꞈ baˬ peu eˬ ve, k'o yawˇ hui ve awˬ miˇ, yawˇ hui ve awˬ e, yawˇ hui ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh peu eˬ ve, awˬ pa yaˇ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo, nuˇ teˇ hkeh leuˉ a taˍ ve nuˇ paˍ lonˉ. K'o yawˇ awˬ pa awˬ yaˇ jehˬ daꞈ ve bon yehˬ awˬ pon nawˬ maˇ teꞈ chiˉ kaꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ chi pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ le. Nawˬ maˇ nuˇ chi htaꞈ hawˇ leh bon yehˬ gu ve htaꞈ piˇ a tehꞈ k'oˆ jehˬ daꞈ leh piˇ a ve law ceˇ. Chi pa taw nuˇ teˇ hkeh cawˬ ve htaꞈ hawˇ leh bon yehˬ awˬ pon piˇ a ve pa taw, ti mi te ve awˬ yanˇ htaˇ, heh mehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mehˇ tuˬ ve nuˇ maˇ cawˬ leh teˇ g'aˇ g'awˬ leh teˇ g'aˇ mehˇ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve pa taw, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ, Koˇriaˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, bon hpawˇ htaꞈ tanˬ leh mvuhˇmiˬ hpawˇ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ le le g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ leh nyi ma tu jaˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 1 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai nyi k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ ve hpu htaꞈ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ geh ca ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ, haˍ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ hui k'oˆ piˇ ve hk'e ha lehˬ ha k'a tanˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve, k'oˆ piˇ a ve hk'e le hk'a biˇ tanˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ te a shaˍ, ngaˬ hui k'awꞈ ga piˇ a shaˍ, nawˬ hui shawˍ laˇ ve chi ceh tiˉ meh awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ te a shaˍ. Tawˇ pa haˉ te k'o yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ bon tcuhˉ peuˬ te ve teˇ yanˇ, bon tcuhˉ peuˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh budget k'oˆ ve hpu tanˇ lawˬ ve, nawˬ hui chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'o, nawˬ hui teˇ moˍ ngaˇ shehˉ mehˍ, nawˬ hui teˇ moˍ awˇ shehˉ mehˍ, nawˬ hui teˇ moˍ 10 shehˉ mehˍ. Nawˬ maˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ a k'oˆ k'o hpanˍ pfuhˍ ve naˉ le, hpanˍ pfuhˍ ve. K'o oˇ ve htaꞈ te laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ceˇ, k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ te a laˇ shaˍ, k'awꞈ te a laˇ shaˍ k'oˆ ve, ngaˇ shehˉ piˇ tcuh laˇ kaꞈ ngaˇ shehˉ tiˉ maˇ heˆ. 10 shehˉ piˇ laˇ, 10 shehˉ piˇ tcuh laˇ kaꞈ 10 shehˉ tiˉ maˇ heˆ. 15 shehˉ piˇ laˇ. awˬ leuˉ k'aꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, chi hk'e te tuˬ ve a hkaw-anˬ ciˉ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ hpaˍ chaw chi hk'e te lawˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon kanˉ awˬ pon tanˇ ve hk'e le, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui ha lehˬ k'a te laˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo ca cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˉ lawˉ peu dawˇ nyi ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le. Shu a shu ngaˬ hui geh ca lawˬ la k'o, ngaˬ meh piˇ tuˬ cawˬ ve le k'o, a shu yawˇ geh cawˬ ve awˉ lawˉ peu nyi ve, cawˬ ve hpu chi ngaˬ yehˇ tuˬ cawˇ, ngaˬ yehˇ lawꞈ yehˇ cawˇ sheˍ le. Ngaˬ yehˬ k'a yaˇ awˬ pon caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ leh haˍ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ ponˬ k'ai g'a le. Chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ lawꞈ k'o, chi teˇ pawˆ tanˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ, piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ e piˇ laˇ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ puiˉ ve. Chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, taˍ k'oˆ hk'e le. A shu yawˇ hpawˇ yawˇ awˉ lawˉ peu hk'a biˇ maˇ yaˇ keu g'a sheˍ ceh ceh k'o, shu htaꞈ piˇ tuˬ ve maˇ dawˇ nyi g'a ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve chi ve a Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma maˇ heˆ. Awˬ nu nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, yawˇ meh hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Ga piˇ k'o awˬ bon cawˬ hehˉ laˇ. Chi ve dawˇ nyi ve naˉ, hk'aˬ hk'e le ve chaw le chi hpaˇ meh awˬ tehˬ tehˬ ve leh hk'a dehꞈ dehꞈ ve leh maˇ heˆ heˆ ve leh, ga piˇ a k'o iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu a ve hk'e le k'ai laˇ naˍ. Chi a ngaˬ hui ga piˇ tuˬ tanˇ piˇ tuˬ dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw ca cawˬ ve chi teˇ maˬ. Tawˇ pa teˇ tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpu ca lawˬ la k'o, ngaˬ hui hpu piˇ a k'o yawˇ tcuh tzuhˬ vuiˬ dawˬ e yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, maˇ piˇ gaˇ. Maˇ cawˬ maˇ cawˬ, haˉ k'ehꞈ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ caˇ tuˬ piˇ k'o maˇ daꞈ laˇ. K'oˆ gaˇ ve a, haꞈ lu maˇ deˬ ve a shu yawˇ tuꞈ yawˇ caˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve a ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ. Yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ nawˬ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw shu htaꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ ve ceh tiˉ loˍ ve. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn a hiˉ yuˬ k'o, chaw hk'awˇ dawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw k'oˆ chaw, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ caˇ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ tiˉ chi ve chaw maˇ te toˇ ve, chaw maˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ te toˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ hk'aw yawˇ tuꞈ yawˇ caˇ ti hpfuhˇ ve yawˇ tuꞈ yawˇ caˇ ve chaw, oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ g'a ga piˇ tuˬ cawˬ ve. K'o ngaˬ hui nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw a htoꞈ ma le ngaˬ chi meh ngaˬ hui chaw ceuˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ leh, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi hawˍ daꞈ ve leh shuˍ daꞈ ve leh, maˇ heˆ k'o shiˍ daꞈ ve chaw leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ te piˇ a k'o, yawˇ ngaˬ teˇ pawˆ pawˆ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ngaw ngaw ve chaw leh, chi hk'e te dawˇ nyi puiˉ ve ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw taˇ cawˬ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, piˇ paˍ chaw oˇ g'a paˍ aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, sheˍ liꞈ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ ve tanˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui g'a te piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ chaw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ a htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ geh cawˬ ve lehˬ ngaˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ ngaˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ ve mvuhˇ kaꞈ ngaˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. 24 pawˆ biˇ chi mvuhˇ liꞈ te mvuhˇ naw ma leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to peu G'uiˬsha ve hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha chi awˬ shehˍ hpaˇ. Chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ haˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ te-a laˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te-a laˇ. Hpu shi uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ, hpu shi yuˬ tiˍ laˇ ve hawˉ lo nawˬ shu aꞈ piˇ-a k'o maˇ cawˬ mehˍ, nawˬ shu aꞈ piˇ-a k'o yawˇ k'ai-oˬ mehˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hpu shi yuˬ tiˍ laˇ ve hawˉ ngaˬ hui chehˇ-a laˇ. Mehˆ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ-a laˇ. Chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ chiˇ piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ laˇ ngaˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve te tuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, tanˇ piˇ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loꞈ la ve hpu htaꞈ nyi leh g'a te ve yoˬ. Hpu tanˇ keu ve k'oˆ ve yoˬ law k'o, 10 pun teˇ pun, 10 pun k'o, 10 pun g'a paw leh teˇ pun g'a keu ve awˬ kaꞈ nu hpu tanˇ g'a ve leh keu ve, g'a hawˍ daꞈ piˇ ve, g'a ve leh keu g'a maˇ leh keu i ve, g'a i leh keu maˇ ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ chi yaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le, ngaˬ hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui haꞈ leh ga laˇ te laˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ haꞈ leh ga piˇ te piˇ ve ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve. Awˬ kaꞈ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ g'a cawˬ. Nyi ma awˬ hk'aw haꞈ leh ga piˇ te piˇ ve tiˉ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui hpu tanˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ tanˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, bon kaꞈ lawˬ piˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tanˇ ve teˇ meh awˬ to puiˉ kaꞈ loꞈ te k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui hpu tanˇ ceh keu leh peuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve kaꞈ g'a chiˇ aꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui bon kaꞈ g'a lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ naˍ riˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a chiˇ aꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ chaweh te-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ga piˇ tanˇ piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh g'a te tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui ca ponˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ ve htaꞈ tanˇ piˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ laˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9, ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve htaˇ, ngaˬ hpu tanˇ shaw htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, mawˇ yawˇ awˬ yawˇ g'uiˬ hk'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Sheˍ a ve k'oˆ leh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A ciˉ sheˍ k'o, a ciˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. K'o ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi k'awꞈ g'aꞈ nyi a htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ laˬ law le. Ngaˬ hui sheˍ ve hk'oˆ cawˬ ve law. Ca lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve lehˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve hk'aw lo nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ hk'ehꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ a leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ te piˇ ve maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ tuˬ le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ci ka g'a jaˇ pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca na la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, chi teˇ hpaˍ ngaˬ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o nawˬ teˇ cehˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ k'o maˇ loˍ. Teˇ cehˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-a leh, nawˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve hk'a peu-eˬ te biˇ-oˬ kaꞈ, teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve, loˍ ve oˇ ve teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ tanˇ piˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, chi ve kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, oˇ ve kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Laꞈ sheh hk'o leh naꞈ laˇ tuˬ law haꞈ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ tiˉ maˇ heˆ. Laꞈ sheh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tcuhˍ mvuh leh shu htaꞈ piˇ ve hehꞈ hehꞈ k'oˆ leh shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ k'awꞈ te piˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ bon haꞈ yuˬ ve leh awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve lehˬ, hpu ve mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ cawˬ ve, teˇ paˉ ka naˉ mehˆ cawˬ ve, suhˉ ve cawˬ ve k'o hk'e le, hpu mehˆ hpfuhˇ nyiˇ hpawˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Chi nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ hk'a peu-eˬ cawˬ htaˇ, hpu tehꞈ k'oˆ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon shu htaꞈ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw, hk'a hui ngaˬ hui cawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ g'a maˇ tuˬ ve, ceh taw piˇ ve hk'awꞈ g'a, piˇ ve hk'aw lo ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ ve, Kawˇrenˍ yaˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ pa awˬ yaˇ bon yehˬ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve pa taw, cawˬ ve nuˇ aꞈ hawˉ leh bon yehˬ awˬ pon taˇ keu leh, muiˬ caˇ htaˇ yawˇ awˬ to teˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'o nuˇ awˬ pa g'awˬ ve, teˇ pawˆ k'o awˬ yaˇ g'awˬ leh te mi mehˇ ve hk'e le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e te tu ve, chi pa taw, chi pa taw Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paw sha la ve, Liꞈ hpu hk'aw ve Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve naˉ. Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve paw la sha la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ yawˇ hk'aw cawˬ a le. Shu htaꞈ ga piˇ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma tu leh nyi ma luˬ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma tu jaˇ ve leh, shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ nawˬ gu teh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ gu teh taˍ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui naˬ la gawˬ la k'o ngaˬ hui awˬ pon naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ mawˉ teˇ hpaˍ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu teh leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui loꞈ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ lehˬ, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve a shaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui te puiˉ te jaˇ ve nyi ma tu jaˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma tu puiˉ ve teˇ ceuˬ, nyi ma tu jaˇ ve teˇ ceuˬ, te gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. K'ai kuiˬ la kuiˬ, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ toˇ g'a g'aꞈ toˇ ve maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ g'a ciˇ toˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw g'a juˇ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve bon hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh te pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha geh ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ yoˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw ca dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ k'o, dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, Covid naˬ beuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh maˇ mehˉ sheˍ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ fanˬ chehˇ puiˉ tuˬ leh, a naˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ ve hk'e, Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ haˆ na la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, shu awˬ pon awˬ g'euˆ hk'a shuˍ, shu awˬ pon aˉ lehꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ lo daꞈ ve awˬ bon hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, awˬ bon te piˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma tu jaˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon maˇ maˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma tu jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ.